Jhâ' ter-kabâter. Iyâ, jhâ' tantangan. Kita orèng, tao saya deh, iyâ. Adâ' sè aberri' manfaat, kajhâbhâ manfaat ghellâ' dâtengnga dâri Ghustè Allah. Adâ' sè aberri' madharat, kecuali madharat ghellâ' ampon bâdâ kapotosanna Ghustè Allah. Tenang. Sakè', sehat, sadhâjâ nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mala èdhâbuwâghi dhinèng ulama, sakè' nèka termasuk, napa nyamana? Sakè' nèka termasuk zakata bhâdhân. Al-maradu zakatul badan. Sakè' nèka zakata bhâdhân. Kama anna shadaqah zakatul mal. Sebagaimana shadaqah sè èpakalowar nèka kaangghuy zakata harta benda. Fa kullu jismin la yashtaki kamitsli malin la yuzakki. Dimma-dimma bhâdhân ma' ta' asambhât. Artèna ta' kennèng sakè' sakalè, arèya padâna dhunnya sè ta' pernah èzakatè. Iyâ, jhâ' mènta sakè', Pak. Nas'alullahal afwa wal afiyah. Tetep mènta sehat zahir batin. Parkara sakè' ghi' pon dâ' remma. Hah? Sakè' nèka adalah zakat bhâdhân, sakit merupakan zakat atau pencuci. Sebagaimana dhunnya nèka bisa bersè, ècuci kalabân zakat, maka bhâdhân bisa soccè, ècuci kalabân sakè'. Kèng jhâ' atantangan sakè'. Karo kè' ghighi dâtto' kakè la pèrot kakè. Salon pas dinna' dâ' iyâ. Dinna' ècèthak bâdâ. Waduh, sponsor salon pas. La ilaha illallah. Dhâddhi, bânnè rèng bhâghus justru sèrèng ta' kè'-sakè'. Bâdâ orèng entar ka Mekka. Sakè' tok bâdâ bârâ', yâ. Lah, bâ'na ta' sakè' sakalè, mon ko' alhamdulillah. Lah, justru sè ta' sakè', berarti ta' ollè ghânjhârân sakè' neng Mekka. Justru orèng sè sakè' nè kadhâng-kadhâng dhusana ghellâ' èsapora merghâ sakè'en. Paham, ènggi? Kabbhi adâ' sè ta' sakè', apa? Orèng, bâ'na rè manossa, kabbhi rè sè manossa. Sakè' kabbhi. Ènggi ta' kèra sehat terros. Marè la towa, marè towa la sakè', dâmma, matè. Ènggi tako' lagghu' du malem. Yâ ta' mestè, apa engko' kadâ', napa sampèyan? Padâ adâ' sè tao. Sampèyan kadâ' torè. Kaulâ dhi-budhi, cè' sellana jhelling bâ'na rèng ko'. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, yâ. Dhâddhi, empon bâdâ ponan, Pak. Ibarat apa? Memori la bâdâ, la. Karè nyetel, plek, bâdâ layar. Èrèya la jhâlân ghu sampèyan molaè laèr sampè' matè, jâ bâdâ, la. Oh, soghi. Oh, malarat. Oh, sehat. Oh, samporna. Oh, ta' samporna. Oh, sakè'. Dan lain sebagainya. Bâdâ ponan. La ècoco'aghi, la. Terros ta' bisa èberubah dâ' remma. Lah, terros du'a nèka napa? Du'a nèka jhughân bentuk ikhtiar karena èparènta bi' Ghustè Allah soro du'a. Èsoro du'a dâ' ka Ghustè Allah.